Barla apor ta lapu-an cholo sir nelitum ke. Langbung langpet lang heyun bomlo. Barla apor sosona nangtum lang chosok dam. Nelitum lang kethe ahut tame lapu lang chiphu lang chiho si yun bomlo. Lapu-an si nelitum pu do bomlo. CM neli men Sarthe Tokbi. CM achichak ateng pulote ladak Longki Ingti arong pen a list ateng pulote hum 101 kachichak abangke nelitum ihum ta long-un-e. Lasi labangso areng konana si kepalut lap ma nelitum jat ta chinine-detlo. Lasi neli lamthe la-an si kangton. Nangli ahin pen pilo pu iji pen te. Hum 101 non nanglitum havar harat aphan, Dangkaijan havar aphan hum 101 pilo pu aphi seme nanglitum arong aphan ihum ta nanglele pusi nangli nangchethanlo si laso aputhak nangli pilo pupo. Non ke neli ke thangta chinine-detlo sir, non abangke. Nanglitum kethe keding atum koson ma nangkanghon kanghon heji an cholo. Pusi lang abang theke nelitum kejun kachosok abangke siksak piklo. Langthe lang barikha ho langthe langphleng ho abang theke nelitum ke akimi abangke kejun long abangke komlo. Ahut pen langthepo, chosok thai avedetpo, langroi along ke. La langthethe hu alo sap u ahubida ita. Ko-an nanglitum la mijung aroi aphan kedamji aphan ke? Mijung aroi abangke tebok he la abangke thak 20 hat, 100 meter bak si do te do. Sitame nanglitum la kejun aphan det kali, barpi barso kedam aphan alang ta ladak laso lang. Laso alang lo. Akaprek avedetlo. Ring he. Nanglitum aphan humni, nanglitum arong aphan humni nangpilo pulo. Sitame humni kali, ihum ta nanglitum aphan, nanglitum nangchethan ateng te ihum ta avedet. Ihum ta ave nelitum along ke. Laso aputhak pilo pupo. Lake nelitum ke puthedetlo, malani a contract ta nelitum ke chinidetlo. Nelitum nangpudun thekthedetlo. Adim nanghut-iklo ma? Adim ta nangkehut le ketheklong ta kali. Vang kevanglo ma? Vang ring kehutji adim puke nanglang ta nanglangle thekdunde, neli ke chingkidun longle. Vangve ti. Vang ta vangve, chingkidun longle. Oh, nangli men ke? Neli men ke Longki Ingti. Nangli Kangbura lo. Rong asar. Rong asar abang lo. Longki Ingti, rong asar. Longki Ingti. Nangli rong asar. Non ke neli rong abang ke ring ketheklong pu abang theke 24 kilo asor abangso ong Jensing Bey pu labangso aphrang kevan lahenlo nelitum arong. Ring kedo pu ante. Aphrang lo. CM, CM kachechak pen aphrang si kelong lo. Kalang lo. Ihum, hi-u taho kecham pen kanglit pen nangtum kosonson si van-iklo? Nelitum ke upai detlo, kecham nutan tune dam nangkoklo. Hadak si chosok-ik nang. Dak si sok nang un-elo. Kachinglu ta ladaklo, kachingthi ta ladaklo. Kevang patai tin atum ta pu ring do pu he tame nelitum kevang atum anta lang chihu si jun nangbomlo. Lasi nelitum ke kaita haklar un nangvedetlo. Kachinglu ta ladak, kachingthi ta ladak, nge osomar aperi kechok ta ladak. Masi nelitum ke chinglu athai detlo ke, ma dak peri chokpo dak, masi nelitum ke jun manelo sa. La mijung aroi masi. Mijung aroi masi jun manelo. Ring nangpi-ik ma nangtum? Peri choklo. Ihum ta ave. CM kachechak ateng hum 101 nangpi pu, nanglitum arong aphan hum ko-anlo? Sita ihum ta nanglele detlo nelitum lake. Ihum ta nang Ihum ta nanglele. Sita nanglitum aphan karjulong ateng nanglitum aphan hum ni nangpi-iklo pu. Sita non ihum ta nangle-ik ma? Nangle-ik, kehut adim adam theklongle, kevan aman amonit ta chinine. Vang vang ta vangve ke nelitum lake. Nanglitum la CM aphan, la Tuliram Ronghang aphan kosonsi nangtum non kipupo? Lake kachechak ahin pente nanglitum nangpalele detpo, nelitum pulo pula. Nelitum tharpimar det pu ta he. Lasi nangli van pulo, nelitum ke dak kevan ta vanve, aring ta theklongle. Anke nelitum ke non pu ta lang chihu si jun nangbom ko. Kali pulote nangli le nangchelang, mijung aroi me heno alang ta nanglitum ta chinipo pu jalo. Neli kipu abang ke he. Choro lo, nangli men ke ni? Neli men he. Rani pu. Rani, akur ke? Ingtipi. Bilang rong. Indak le garlu ni long ni long thom ke sang sang te hem nangpale thulang. Phi nangli lang chosok. Kelak, kelak. Oh, phi nang lang chosokdun ahut, konatsi lang chosokdundunlo phi? Ko mijung aroi-iklo ti de, rong isi lo ke. Oh, laso arong pen non pu anta nangli laso mijung aroi si lang chosok nang. Kalang-iklo. Hu lake ya ho. Hala ko ya parchet ke ya ho, lang roi ta, lang roi ta. A chosok thai dilo. Bang hem kehang atum ne ke marat atum ne ke bangling. Dak lo hem kimpo putu uthai kang. Hala je sup ki bia supi. Lem kang chot han le thek lok anta. Non pu anta mijung alangroi si nangli lang chosok nangbom. Kalang-iklo, neli inti yo. Bideng lem thi-et lo. Ason lang jun long lang lilo, ahem kedo long lang lilo. Sarpi apor pi an ta kormen hem ari ding se se. Mek ave nu ave ta. Therak mimi. Neli. Nangli men kopi, neli? Kareng. Kareng. Kareng Timungpi. Kareng Timungpi.